23 imizuzu ibethile insimbi yaka 10 o'clock singokola no Phil Sifile from Phoenix Statistics Training sijonga ke indaba ye-men and skin care namhlanje. Ma'am, good morning and thank you so much for joining us. Good morning, Ku, and the listeners of Vukani Community Radio. Hope ni good upon Nikoyo ni mamele khona. Oputi, please. Sicela oputi abaglowayo nathi. Exactly. Bengishilo kokuba senza introduction of this topic into bana 2025 sifuna obhuti abaglowayo. If ever wena usacinga fama into yobana into ye-skin care routine into yabantu abangosisi woe unto you. Phil, namhlanje sijonga ukukhathalela kolusu ebantwini abangotata. Before xa siqala i-conversation yethu ndifuna ke siqale ngohlobo. Inoba yintoni mhlambi eyenza amadoda into yobana angayikhathaleli into yokukhathalela ulusu? I'm sure if the network problems for you. Yes, I think so. But on my side, the network here is very okay. Okay. Can you hear me now? Yes, I can hear you loud and clear. Ndiyakuva mna. Nam ndiyakuva. Okay. Okay. So, did you get my question? No, I did not get your question. Can you repeat it for me? DT. I lost you when you said 2025. 2025? Yes. Inama feel yintoni eyenza abantu abangobhuti bangafuni okanye bangayikhathaleli, because yes bakhona aba ufumaniseka into yobana banaso i-skin care routine, they are taking care of their skin, but bakhona aba uqonda into yobana ingathi hayibo i-body lotion, i-roll on, i-cologne, i-Colgate, i-Vaseline zi-enough for mna. Inaba yintoni into eyenza ubana sibe nabafana abasenjalo in 2025? Thank you for the question, Ku. Ndizayiphendula in two different categories. Right. And then I'm going to unpack why I'm saying two different categories. Okay. Andikayi kwi-categories ke, but ke enye yazo iba ignorance, right? Okay. Abantu abangobhuti ba-ignorant kuyo yonke into. Umntu sele egulela ukusimba sithi rest in peace, abafuni ukuya eklinikhi for a mere simple qhakuva, athi nase waliqhakuva nje. But once ube nentloko for 2 days, umzekelo, that's a problem. Get up, sure, go to a health. So ebesiyintoni ke iskin ke mntakabawo into yobuso ye-routine kumntu oxolela ukufa ebhedini. Seriously? So let's go to category. What are categories bendithetha ngazo? There are two categories. There's category one, who will act in front of abantu. Athi hayi suka ezinto. Then he goes, the first thing when he goes to Johannesburg, for a business trip, meeting or whatever, uzawuya eSpa. But kwi-local area moved to East from Joburg. I listen to them bashing into your skin care, but xa besiya kwezi ndawo zingaphandle umuntu osiye spa uyo why Asia nyani but hayibo yazi mabe ndingayazi honestly. Okay. Uyayibona ke ukuba ezinto zihlukene ziyafuna ukujongwa. Yeah. But masithethe ngaba ke ngoku bangayazi nyani. When Nama was about to say, yeah. Skin care, in our studies,
it has been scientifically proven that abantu abangobhuti ngabona bona vulnerable into skin conditions and skin issues. Ngabona basengciphekweni lozifumana bazifumana kakhulu futhi in 100% human race abantu abangamadoda baku 99%. Because bona abahlambi nange over the counter facial abathathi nekhala eliapha phandle akhuhlapha kuye umuntu ebusweni. They give zero disregard and disrespect of skin sabo. Then some this guy yaseDurban engumculi kuthiwe ayigugula chap ayinhle. We have the likes of Dr. Khumalo, abantu besoka bazomazi ke uPep Guardiola. Aba bahlaba abantu. Those guys take care of themselves. Let me talk ngalona walapha ekhaya ke umculi lo. He's got a skin routine. Taking care of your skin is an investment. Saves you from uguga. Seem tired. You have a hectic lifestyle. We're 30-year-old, but awunayo a simple face wash ke okungenani. Why ezawunconywa la bhuti womculo oba yo akamhla kagugi? Ayo magic, akaseli manzi or akatyi health or whatever. He's got a skin routine. Akavuki nje ayo shawarisha isepa ashawarisha ngayo ikavarisha inhloko iyoma enzwaneni. He's got a skin routine. What he applies in the head doesn't go to the face. What he applies in the face doesn't go to the body or the head. Ayondui one. Yes. And also your face, ubuso bakho sukuhlaba nge-Vastawul ude ube negugu ba ayo netawul yobuso. Skin tissue are very soft. You don't have to. So Thank you. Okay. It's been years. I've been saying there's absolutely no need. Listen, yes. Listen. Ngoba sesiqale late, so we are running out of time. Indaba ye skin care routine. The minute uthi skin care routine, kwabanye abantu uthetha ilanguage ekude kubo. Sebecinga into yobana kufuneka ndiwaste imali eninzi. I just want you into yobana usinike nje i-basics mhlambi njengabantu abangotata into yobana if unoqala usebenzise into ethile nento ethile for iskin sakho, then ke uye unyuka ke ngoku uprogress unyuka xa uqala uqala from level 1 uqale, let's say sithetha nomuntu ongenakwa skin care routine ngoku othi yena hey ndiyayibawela man le way man ndiye ndiyibone phaa koTikTok nakoFacebook beyenza la majita lana ya understand but andiyazi into yobana where to start. Number 2, ndifuna ukhe usicacisele kule part uzawuthi omnye umntu ndireferisha kule nto yobana ubuthetha ngo-DJ Tira, ndiyakwazi athanda ukwenza umzekelo ngo-DJ Tira ubana une-skin care routine, it's like kutya e-healthy okanye kwenzeka ntoni na uthini. Uzawuthi omnye umntu xa eadyuwisha feel athi mna andingomntu unengxaki yeskin, so uthini kulo mntu lo. So 2 questions. Okay. Question, I'm answering question 1. What was question 1, Ganel? Okay, angaqala phi question 2 andingomntu yes. Okay. Uyaqala kayazi. Okay, akayazi. Okay, fine. It's simple. A good facial cleanser. Okay. Cleanser ne serum. Cleanser ne serum. Then wenza njani ngale cleanser? I-facial cleanser, i-facial serum. Yeah, yenza ntoni i-facial cleanser?
i-facial cleanser, it exfoliates, isusa, okay, every day, skin generates cells every day. Ngomso so generate new cells. Same as ngomso nje ukhula ukusisa nje ukhula, the collagen levels drops 5,000 cells. Its generation, it's dropping. So while you are cleansing, enhance the new look, the new skin. Ufuna kuvuka the new skin. There's a skin. The skin is layers. There's another skin within the layer, another skin within the layer, another skin. So when you using a good facial cleanser with exfoliation, it removes dead skin cells. Then utambise topping up with a serum. The serum that I'm talking about, I'm going to cover it to the person who thinks they don't have a skin problem. Remember, I said skin generates cells, skin loses cells as well. Imagine if you think you don't see, well, I don't see a skin problem, but every day you are losing elasticity in your skin. Ufike unobufanana awusenguwe kaloku zijonge nawe awusenguye lo ubunje yawo while you were 23. Same as the 30-year-old you is not the same as the 24-year-old you. The 40-year-old you thinking I don't have a skin problem, but you are sagging, meaning you are losing elasticity. Then in that loss of elasticity, there will always be something whitish around your nose, around your chin. Because skin produces cells on its own. So also there's no way you don't have a skin issue. You do have, it's just that you are ignorant. Or there's something that you can do. Or also, skin issue njengoba uguga nje ugcima njengoba uhamba esidlele sami sitheni na siyaguga kaloku bhuti silose elasticity. So therefore with the serum that uzoyithambisa iserum yakho izawulungisa izinto eziyi-2 at once, sizawuthi ngu-2 in 1. It caters for the anti-aging, ukubamba ingugo. It caters for the skin renewal. Uyaqonda ke while uba mhle, you're getting younger. Hence, yeah, but one glow, because when your skin is healthy breathing, the look also stops or reverse because you are glowing. Your pores are volume, your skin cells are alive. Oh, so imanke Phil, kukho le facial cleanser endiyisebenzisayo nale serum. Ndizifaka nini? Kukho ezaa zinto kaloku zobana ekseni, emini, emalanga, yiti. So, njani lena ke ngoku? Okay. Bekufanele uba kukabini ngemini. Okay. Kusasa na in the afternoon. But ke kuba kubhizi ke ungaske ulale nje mntakaba we kuxakekekile kaloku. But ukusasa, ukusasa unjani ukusasa? Umntu ovuka, let's say you're getting ready for work ngo-6. Ndiyaqinisekisa akekho umntu othi getting ready for work ngo-6 abe esalele 10 to 6 okanye 5:30. The moment you wake up, go and smear amanzi ebusweni bakho, then you smear your cleanser and leave it on. Then uzawuhlamba ke mhlambi maybe xa after 15 minutes when already it has absorbed your face. Remember xa ufaka i-cleanser yakho uhlambe then bese uyifaka amanzi immediately. Yenze ntoni kanene mntasekhaya? Ayenzanga nto. So kufuneka uyithi uhambe ngeli xesha usondlula usavula neefestile apha endlini ibe isebenza yona yenza umsebenzi wayo. Ke okanye ungamhlamba nje ubuso bakho then ubuya kwakho emsebenzini. Akekho umuntu obuya emsebenzini selala. Ubuya kwakho emsebenzini, wash your face ngamanzi, then apply your cleanser. Ihlale noba yi-3 hours. Then ke ngoku uphinde uyihlambe uyiwashe off ke wona. You will see the difference. Like my skin in the morning, xa ndivuke late, if I happen to miss it before I bath and everything else, I just throw the water, ndihlambe, ndithambise, ndiye emsebenzini, then ubuya kwam, I wash off, I cleanse.
kakuhle so that it absorb. So ungazikhethela ke uba kusasa uzawuthi but then after ufake iserum ke ngoku. La manzi Ingakuphi bhuti wam? ndiwagibisela apha Most ebusweni. important, La manzi ndiwagibisela apha ebusweni fila akanasepha akananix ngamanje kaThixo. awukawafaki isepha. Remember kaloku usahlamba nje ubuso bakho awukayi ezantsi, awanasepha. Oh. Yes. Kukhona la soap ibithenjwe gqitha. La soap is no longer soaping. It's no longer the same. Everything changed. People must allow and know that everything changed. Ayihlali the same. It's no longer the same. Inobudanger ngoku. As you now uyibona uba nje hayi last man akasandihle ndihlambe washing itheni because itshintshile, izinto ziyatshintsha. Yewethu. Hayi msekhaya. Siyabulela. I think ndifuna le topic size nayo ibe ngu-part 1 of part 3 ne singena Okay. ngoku siqala ngoku apha ekuqaleni sizawuphinde size no-phase 2 wayo and then size ke ngoku no which that your intermediate then size ke ngoku no-advanced ke ngoku wayo. Enkosi mntana sekhaya mani ube ne-weekend emandi. Okay. Siyabulela kakhulu ngezingcebiso va. Well, thank you very much. Nani nonke bethuna nayo khanize nihlambe ubuso. Skin care routine asithwale sibunzima. Ithi xa uyothenga laa nto kulaa shop inala magama ucinga uba Thixo ubuso bam, where will I be in the next 10 years? Bye. Hayi ewethu ndijonge kuwe ikude mos le nto ndikujonge kuyo but iskin sakho siyaglowa silee kude Iskin sam kaloku uyasazi kaloku. You must come to Amtata ufumane facial. You must come to Amtata ufumane facial glow. We need that skin to peel off. ndizawuza. We need to I think convince towards the end of the month. Towards the end of the month zabe Khawubonisa ndisemthatha ababhuti. ndizawujikela. Okay. Sharp. So thank you so much. Bye.